Sound check. Mayap a gatpanapun pu. So, mapilan mu pung paganaka, pota pung babanggitan tayu pu itang title na pu ning istasyun. At kabang babanggitan tayu pu itang sasamban da ka pu, O Kristo, at laing pupurian, ing kekatang pung metung atud, siklaud taya. Potang karas tamu pu ketang kalabing aduang istasyun, makasiklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie, ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban a keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka. Laying patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ing mumunang istasyun, tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung krus inatbus me ing yatu. Kabang mamapun la, wa neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kingwa ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binie ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan. Uling iti ya ing daya kung mibubu ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal na ing miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli a kakalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan, kanita adake mi naman ing keyang bie at lugud karing kaparang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Karas da king bunduk ding Olibo, nganang Jesus karela, Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, siniklod ya at menalangin. Ibpa, ngana, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu, ya ing matupad. Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin taimtim. Tutulu ing pawas na, a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, Belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman. Alang patnang manalangin, ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi. Tapukanan mu kami king banal mung Espiritu. Kanita, patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyang mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyon, mapait nang lasa, halus e na akumkum. Angga king ing pusu na, king sundang mataram, mitaglusan yang layun. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ding dakal a tau. Panimunan na la ding taung milagyuan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus ban neng uman. Dapot sinabi nang Jesus keya, "Judas, ipanyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma?" Kanita, sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote, at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen a minta karin ba reng dakpan, "Tulisan ku wari, inya dinatang kayu magdalang espada at palu-palo? Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitakutan da ing kayang upaya at amanu, dinatang la magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tinipad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kelan pamagmalasakit, Maralas mi lang tatabi detang makaaliwa kekami. Uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamanggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus at king utus nang lugud, pati karing kekaming kasalang. Ding kekaming mialiwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karamduman karing kekaming panimanman, kanita, akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipisubli mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu, a mipalad diling maging indu na ning miglalang king orbe. King panlakad ning Ginu tamu, isubsub yang mumunang ugdu, ban pawaga na kekatamu ing tikdo tamu't magbayu. O Ginung megabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu keka daraun ku ing bie ku. O Ginung megabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu keka daraun ku ing bie ku. Ing kapat a istasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Pilit lang manintun ebidensya ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus, ba reng apapate. Dakal lang saksing mimigawang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Atin mapilan a sinaksi laban keya at ngarang migsalitang kalaraman, dimdam ming sinabi na, "Lasakan ke ing templung gewang tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus, "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus, menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus. "At ikayu, akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya. Akit yeng daratang kambe ra ding biga banua." Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan a makapauna i Jesus, antimong atna karok a tau, menintun la pang saksing munye patutu, ba yang mangaintulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas, usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, anggang pawangang kalaraman ban apatibayan mi musa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu kami karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalita laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan, manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maghingalu ya king krus tatangalan ne nitang Indung makalunus, ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Inyang ikit lang Indu na, e mu nanu ing lungkut na. Jesus, uli na ring sugat na, ninung e malunus keya? O Ginung Mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun ku ing keku. O Ginung Mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu keka daraun ku ing keku. Ing kalimang istasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus sinatbus me ing yatu. Atyu pu lalam i Pedro king patyu. Inyang dinatang ya ing metung karing ipus na ning matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalap king dapug. Linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro. Kayabe na kang Jesus ning Nazaret.